Hai, phare. Engini chwng tini yak baksa khuk baksa khe thansani choba mari ongkhorwi ma phaio takhuk. Aboni bagwi joto line no ongkhorwi no changi rwngnai khawi khorok pakri disano sorinai naithotok khe chini playground ni chini dedication rimani jagao phai. Naithotok lai chwng twi kwrwngwi thangwi chini block deputation ni manjak lai tongma khopnani jotono naithotok lai yak baksa khuk baksa khe tini ni samungno success khlainani. Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Long live! Long live! Long live! Long live! Joto media persons no chwng tini 10 point charter of demand no twiwi chini Tipra Motha bai chwng je tini deputation delegate thanai rok chwng joto jaga chini central ni TWF ni vice president chini Sukra chini bai Binamala tongo, chini block ni vice president, YTF ni president, chini TWF ni president tongo. Chwng 10 point of charter demand no twiwi chwng tini chini BDO ni thani deputation rikha. Rimani yagulo chwng o jani report bo nainai, sudu rimung simi ya. Chwng abo copy soho report nainai, tei chwngno borok o jaga ek, dui, tin. Borok chwngno tini pasta point already copy chwngno forward khai rohorkha. Je o omo hai wngnai. Tei pasta point borok bwskangni saptani bisingo chwngno clear khai rinai. Chwng tini omoni bisingtwi bono srai srai sai mankha. Chini ja charter of point no chwng sai mankha. Borok chwngno pasta point rohorkha tei pasta point borok week sapta bisingo rwkha. Hwnkhe abono bwskangni salo, bwskangni sapta bisingo chwng o charter of demand ni bisingo borok bwswk jodi fulfill khai, bwswk jodi borok omono follow khai, chwng abono nainai. Abo naimani yagulo jodi wngya khe chwng bwskangni o teibo choba kotor wngnai. Tini ni je kotor mo onek kotor. Tripura haste omo kaisa record wngwi thangkha. Aboni bagwi chwng bwskangni salo borok chini je VC ni under o jekunu development khaitani, chini VC ni je chini Bidhan Sabha ni ujani je kwplai wngjak, chini EM hindi chini opposition leader hindi, boni consent chara kuno development ni samungo boni muchungtwi khaina nangla. Aboni bagwi chwng kaisa kok kotor no sawi borokno sai kwlangkha. Omono chwng tini bwskangni sapta bisingo chwng manmani pore haino hai press ni bisingtwi chwng clear khainai chini amchaini chini public rok wngwi tei Tripura hasteni joto public rok wngwi. Hambai. Chini Kolasibor RD block o chini gono deputation, atta charter of demand tongo chini, lama ni bagwi, twi ni bagwi, agi tamo tamo samung thangkha, durniti boro boro wngkha, je borok rokni 5000 jonosomorthon kwrwi borokno chairman rwui Tripura sorkar je luter banijjo khlaimani, aboni protibade tini Kolasibor block deputation nai. Agami 5 minute ni bisingono tini chini deputation chengjaknai. Borok nok manya, twi nwngjaknani manya, BPL card, tewaisa survey ma khlainai, tarpore je je jaga culvert ni bebosta nango, culvert ma khlainai, Anganwadi workers ebong helpers niyogo durniti ebong oniyom choli tongmani, aboni protibade tini oro আমি sure এখানে হাজার হাজার লোকের সমাবেশ হয়ে গেছে এবং মিছিলটা যখন শুরু হবে এখান থেকে, রাজ্যের প্রতিটি মানুষ দেখবেন যে আমরা কি করে এখানে আজকে প্রতিবাদ করছি। বিজেপি এবং আইপিএফটির সরকার সাধারণ মানুষকে বঞ্চিত করে যেভাবে লুটের বাণিজ্য চালাচ্ছে চারিদিকে, তার প্রতিবাদে আজকে আমাদের এই গণ আন্দোলন। মানুষের স্বার্থে, মানুষের জন্যেই আজকে আমরা এখানে দাঁড়িয়েছি। আমার সঙ্গে রয়েছেন আমাদের সম্মানীয় ইএম অনন্ত দেববর্মা, যাকে এক ডাকে, ত্রিপুরাতে একজনই অনন্ত দেববর্মা আছে, যিনি এই অনন্ত দেববর্মা, এবং সঙ্গে আছেন একজন বিধায়ক রঞ্জিত দেববর্মা, বিধায়িকা স্বপ্না দেববর্মা, আছেন আমাদের zonal chairman, vice chairman, sub জোনালের চেয়ারম্যানগণ, আমাদের ডিস্ট্রিক্ট এবং ব্লক নেতৃবৃন্দ, টিডাব্লিউএফ আমাদের মহিলা সংগঠনের কেন্দ্রীয় নেত্রী এইখানে উপস্থিত আছেন বীণামালা দেববর্মা। আমরা আজকে দেখিয়ে দেব যে what is deputation, এবং জনসমর্থন ছাড়া বাণিজ্যের এই লুটের যে বাণিজ্য, এটা চালানো যাবে না। এই মেসেজটা আজকে তুলাশিকর থেকে আমরা শুরু করছি, এটা করতে যাচ্ছি। Thank you.